Abah Yai Haji Asad Mubarak kami haturkan. Belum cek. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil wahidil qahhar, al-azizil ghaffar. Wassalli ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiryatil aghyar wa miftahi babil yasar sayyidina wa maulana Muhammadil Mukhtar wa alihil athhar wa ashabihil ahyar adada ni'amillahi wa ifdhalih. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innama yakhshallahu min ibadihil ulama. Al-ayah wallahu a'lam bi muradih. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, ulama'u ummati ka anbiya'i bani Israil. Wa qala Syekh Tajuddin As-Subki, wa syukrul mun'imi wajibun bisyar'i. Allahumma hidayatan lis-shawab. Pengatur waktu, penata acara yang saya hormati, wabil khusus para alimul ulama, para kiai, para asatid, wabil khusus para habaib. Kebetulan di sini guru saya hadir, Al Habib Al Habib ganteng, Kasep, ada yang nyium. Ini guru saya Bu, Masya Allah, Masya Allah. Mudah-mudahan beliau dipanjangkan umurnya, disehatkan lahir batin. Juga mudah-mudahan keturunan-keturunannya, duriyah-duriyahnya menjadi penerus-penerus perjuangannya. Beruntunglah kita di sini kumpul di haflah ini karena ada cucunya Rasulullah SAW yang akan memegang
bendera penerus dari syafaatul uzma Rasulullah. Ada syafaat khas yang Rasulullah berikan kepada cucu-cucunya dan para ulama-ulama supaya memberikan syafaat kepada umat-umatnya, kepada jamaah-jamaahnya, kepada santri-santrinya. Dan insya Allah kita diakui sebagai santri beliau. Tapi sebelum orang lain, saya dulu yang dipanggil Jabir ya. Awas kalau lupa. Juga kita doakan para ulama, para kiai, para asatid, guru-guru saya yang sama nafahati di haflah mubarakah. Mudah-mudahan beliau dipanjangkan umurnya. Bu, sibuk aja nyoh HP baik. Dengar kena lagi aing ngomong ini penyakit kadang-kadang. Ini status siapa status? Ngaji dulu, nanti bikin status sudah bubar. Mana yang kadele ku batu. Aing ke ngaji. Tanya masa menit sia diuk na balik buru-buru. Bu, kita doakan para ulama, para kiai, para asatid panjang umurnya. Para habaib dipanjangkan umurnya. Ditambah-tambah sehat walafiat, tambah-tambah berkah ilmunya, tambah-tambah milik rezekinya, tambah-tambah istrinya. Ada apa Bu? Ada apa? Ada apa? Ayah naon. Atau biasa baik antara ya dan tidak. Ya, amin, tidak, ngejedok cicing. Itu nih kecalang aprek amin itu jadi guna. Ya bapak-bapak setuju? Ibu-ibu setuju? Pasti yang terbaik. Biar doa yang terakhir jangan dulu. Daripada yang turun ceramah dicekek ini. Yang penting para ulama, para habaib, para kiai, para asatid panjang umur, sehat walafiat, berkah ilmunya, berkah rezekinya, dikasih turunan yang soleh dan solehah, yang mampu melanjutkan perjuangannya. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Mobil khusus aparatur pemerintah setempat, baik sipil, TNI, Polri. Alhamdulillah Pak Kubunya ada. Hah? Oh sekecamatan, Pak Camatnya mana? Masalah ada eta. Aiku usah kecamatan, kecamatan itu. Oh lagi ada pekerjaan yang tidak bisa diwakilkan. Ada pekerjaan yang tidak bisa diwakilkan, ada nggak? Ada, molor. Mudah-mudahan kita doakan para pemimpin kita dijadikan pemimpin yang soleh. Alhamdulillah dari Polri hadir, Pak Babin Kaptipas, juga Pak Kasih bisa hadir. Alhamdulillah. Mana Pak Kasih tadi? Ada Pak Kasih. Pak Kasih lemit buat. Alhamdulillah dari Babin Sade. Alhamdulillah. Musuh aing di Bandung ini. Betul, jujur saya kaget begitu saya datang. Ada Babinsa, ini wajahnya nggak aneh, nggak asing kata saya. Ternyata dulu 14 tahun di Kerawang tugas, sering ketemu saya di Batalion 305 Tengkorak. Karena lamun K305 nyebut Tengkorak, jok, Tengkorak, jok, Tengkorak siap. Bagian si Yudi ya. Jadi terkenalnya di Karawang itu bukan Yudi, bukan Baduy, orang Banten, kelahiran Keragilan, Kabupaten Serang. Alhamdulillah tuh, orang dia ada sorangan tenyahuan ya. Kenal kan nanti Yudi seluruh batur ini. Kau mau para ulama, para kiai deketin terus, ya. Barangkali ada ustadz yang nggak punya rokok, beliin. Iya, kalau diam, kalau bergaul dengan ulama, Nahdlatul Ulama harus siap bawa korek. Iya, karena para asatidnya adalah sahibul asbaq.
CSA sebuah dalilnya kuat la ududa illa ma'a ududin, tidak sempurna udud kecuali dengan orang yang bawa udud. Lumayan kan bisa nyongcongan baik nyaw udud batur beak. Ya Allah ya Rabbana, inilah indahnya NU itu indah. Segala rupa ayat alhamdulillah, maksudnya ayat itu halus-halus nah soal-soal sebagian kecil dan sebagian kecil lah. Aduh ngapain aku doa tinggi tuna kan saya tamak itu nggak ada dengan tinggi tuna tinggi tuna Aisyah dirahati itu pusing aja jadi mana gitu kawal gak ada dari sononya Raja Batululah gak ada dari sononya ya lu kapan dari sono tolong siakan ditugeh ente ujuk ngomong tinggi tuna baik. Makasih kuat ya, Anduna Ahlus Sunnah wal Jamaah masih kuat. Amin. Ya Allah ya Rabbal, ya Allah ya Rabbal. Meskipun sekarang ya ada celah-celah ya untuk mengubrak-abrik kekuatan Islam di Indonesia, ada yang mengadu domba ulama dengan ulama. Kita jangan ke bawah-bawah, tetap kita husnudon saja. Kita saling menghargai di sini, insya Allah. Mudah-mudahan Islam wabil khusus akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah Nahdlatul Ulama tetap berkibar selama-lamanya, dan kita sudah diakui di dunia bahwa ormas Islam terbesar di dunia adalah Nahdlatul Ulama yang ada di Indonesia. Alhamdulillah. Wabil khusus panitia penyelenggara peringatan Haul Al-Maghfurlah Kiai Haji Nawawi, mudah-mudahan beliau dijadikan ahli surganya Allah, dan beliau juga insya Allah akan memegang bendera buat santri-santrinya nanti. Wahai jamaah kuwai santri kuwai para muhibbin ke sini kumpul. Ini masuknya ruh-ruh mulia nanti dengan ruh-ruh para aulia, para anbiya, ruhul salim. Ketika ada santrinya jamaah yang mencintainya wafat, ini ruhnya diangkat oleh Allah. Kata Allah, mau kemana ruh? Mau ke sono. Di sana ada siapa? Itu ada ruhnya Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari. Itu ada ruhnya ulama-ulama saya. Kamu pernah mondok? Gak pernah. Kamu pernah ketemu dengan Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari? Belum pernah. Sok tahu siapa yang asup kadinya. Siapa ngigih ente? Ngaji can pernah. Tapi yang asup karena ruh eta nu mulia. Keluarlah ruh Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari. Malaikat, jangan dijaga. Biar ruh itu supaya masuk ke golongan aku di sini. Kata malaikat, emang dia siapa? Hasyim Asy'ari. Ini ruh siapa? Itu muridku. Katanya belum pernah ngaji, belum pernah ketemu dengan engkau wahai Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari. Betul. Dia gak pernah ketemu dengan aku selama di dunia. Dia belum pernah melihat wajahku berhadapan-hadapan denganku, belum pernah. Tapi dia paling rajin setiap malam silaturruhaniyah, silaturahmi ruh. Apa silaturahmu? Apa silaturahmi ruh? Dia rajin mengirim Fatihah untuk aku. Subhanallah. Ini luar biasanya Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ngirim Fatihah sama guru kita. Itu bakal jadi bukti, jadi saksi bahwa kita akan diangkat menjadi santrinya nanti. Ya hiduplah maka hadir ya. Alhamdulillah. Masuklah golongan ruh-ruh mulia dengan santri-santrinya, meskipun belum pernah ketemu, belum pernah ngaji berhadapan-hadapan, tapi rajin setiap ba'da maghrib kirimin Fatihah buat Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari, ngirimin Fatihah buat Hadratus Syekh Haji Nawawi, memanggil kita nanti, masuklah ke ruhku sini, golonganku di sini. Inilah yang akan masuk nanti ke golongan ruh-ruh yang mulia. Pengen cepat ketemu, pengen mati dulu aja supaya dipanggil. Ya suatu saat nanti ketemu sama beliau-beliau nanti. Amin. Ya Allah ya Rabbal Alamin. Makanya diisi di kegiatan Haul dengan pengajian, dengan pengaosan,
naon asa pengajian teh? Pengajian tina kalimat pangajen. Naon hartina pangajen? Harga. Disebut deui ieu pangaosan tina kalimat pangaos. Naon hartina pangaos? Harga. Cocok jeung jaminan sing sajalma nu ngalengkahkeun sampean berangkat ka majelis ilmu ngariung jeung para habaib, para ulama, para kiai, para asatid, pulangnya dapat ilmu, dapat doa, insyaallah jalma-jalma eta bakal menang harga di hadapan Allah. Lain amin, amal. Mau amin pada semangat, indit henteu. Berangkat henteu. Digireun imah pengajian minggonan pura-pura teu ngadenge. Aya nu kitu. Aya nu kitu. Salaki euce eta nu kitu. Mara boleh jam. Sahade aya sahade. Atuh kasepuhan deui. Teh kengeng nongkrong di eta. Ini siga ieu wae. Tadi dia kasepuhan sok di. Oh, bangkuna tuh anu kosong banyak kan kosong di bangku di belakang di depan kameramen. Maka boleh jam alhamdulillah kami sekolah terkait kasur ya ulah asup waiting list ulah maka alhamdulillah ada deh sadih atau ya nunak tuh sok lah gaya guys biasa nantung kan di surga nantung terus alhamdulillah. Eta cai kopi dibawa kemana Pak Lai? Maksudnya dari kadieu. Ini ya sesajen belum komplit ini. Air putih, air teh, terus kopi hitam dan susu. 4 air favorit saya. Pertama air bening. Air bening itu adalah bangun tidur sampai dohor itu air bening. Ternyata lain heureuy ya, lain hoak. Rasulullah kalau bangun tidur selalu air bening, zam-zam tapi Rasulullah. Sahabatna ros kunaon Gusti ngalihat teh cai bening cai herang janguras virus-virus mulai di jero awak. Ternyata Rasulullah itu dokter sejati. Iya, dari makanan yang dimakan sehari-hari Rasulullah diteliti oleh para dokter kafir, ternyata itu adalah obat. Cara-cara Rasul makan, minum itu jadi obat. Sumbernya kedokteran ada di Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saya ngikutin, alhamdulillah air putih bangun tidur sampai dohor baru air teh panas sampai isya sampai jam 12 tengah malam baru kopi hitam. Jam 12 malam sampai pagi lagi baru susu yang ujungnya hitam. Ngeres susu di kopian. Astagfirullah, jadi kopi saya kemana cengiruan susu ujungnya hitam. Nah maksudnya ini Habib milu seri deh kan Habib diberi ngomong gitu langsung yang balik-balik yang beranyus kebiban maka mustajab ya tempat diijabah antara kayang datang. Masya Allah, susu ke online di bawah JNE kan ini. Thank you very much. Syukran katsir. Ayo, halas. Kalau mau mustajab ya, minta kopi ini jual kopi. Kalau saya minta lagi minta jamur ya. Janda di bawah umur. Kita maka resep tentara dan polisi ya teman-teman. Alhamdulillah. Tapi malah lahir ya malam itu. Sebab daek ngariung jeung ulama jeung habaib. Insyaallah kepanggil ke Pak Babinsa, Babin Kamtibmas, insyaallah jeung baju-bajuna asup ka surga. Insyaallah jadi saksi. Ya kan jabatan itu amanah, sedangkan amanah titipan Allah. Allah akan meminta pertanggungjawaban amanah itu. Selama kamu dikasih jabatan, untuk apa itu jabatan? Pak Babinsa, Pak Kamtibmas, laporan, dipakai ngaji malaikat. Mana tah video klipnya ya baru naik ngaji hawal tuh. Jadi saksi, alhamdulillah. Makanya jaga amanat itu untuk kepentingan
bangsa, rakyat, khusus untuk kepentingan umat Islam. Tina kalimat pengajian, tina kalimat pengajian, hatina harga, pangaosan tina kalimat pangaos, hatina harga, maka insya Allah jaminan anak jalma nu daek ngaji, ngariung jeung para ulama, para habaib, para kiai, para asatid, balikna bakal boga harga di hadapan Allah. Ini khusus bapak-bapak harus paling rajin ngaji, jangan kalah sama ibu-ibu. Kalau ibu-ibu jangan dibahas urusan pengajian, paling rajin. Bukan capek ibu-ibu, bener bu? Padahal orang sibuk ibu-ibu di rumah banyak pekerjaan, pagi-pagi ada rutinan mingguan hadir, cucian numpuk, sesehan numpuk, ditinggalkan. Kerja sebangke balik ngaji, ayo begitu ya punya. Denge paten, ohim denge gentah. Bahkan ayah ibu-ibu nekat ke pengajian, mamawa sesehan. Nyusul kiai betul. Ya Allah, paling rajin. Kalau bapak-bapak susah rutinan mingguanan, masya Allah. Nih kalau bisa levelnya launya dikurangin ya, launya dikurangin, biar vokal aja yang jelas. Hona dikurangkan bahasa kita. Ya Allah ya Rabbana, ibu-ibu paling rajin, nggak ada capeknya. Pagi ada pengajian datang, siang ada pengajian datang, malam pinuh deui ibu-ibu. Makanya saya di Cikampek Kerawang ada yang pengajian nggak banyak undang bapak-bapak. Nyaah kondangan disebarkan 100 ke bapak-bapak udah datang 5an, aki-aki kabeh 4 sare hiji batu jadi pemagahan karpet yang di majlis. Mending ngondang ibu-ibu untuk olok undangan, ibu-ibu mah cukup satu undangan satu desa yang datang 1000, hebatnya ibu-ibu kan olok kejo. Nyuguhan ibu-ibu mah masya Allah, hitung menit detik kebeak rusuh. Alhamdulillah, thank you very much. Segitu-gitu nah, thank you nah deh. Nuhun ya Allah, jazakallahu khair. Bu, nyuguhan ibu-ibu mah hitung menit detik kebeak. Kagak diasongkeun jeruk cau kakak leungit jeung piring-piring leungit. Makanya ibu-ibu lamun ngaji ke pengajian sok tarawah tas gawe bae. Cicing sian rumah sa cicing. Bu abdi ngaji tasna gendut. Lintuh tasna. Kok bolu bebeskeun. Jeruk dedekeun. Ranginang masuk, dodol masuk. Sus, tenang aku cau temahi, babaskeun aku tang. Najis. Lamun nyuguhan bapak-bapak awet, dia di rumah akang, cau jeruk awet. Bapak binsa ayah saksina. Alhamdulillah, bapak-bapak mah disuguhan teh kalarieu baik. Luat lihat, eta modus eta nempo batur meleng cau lagi hiji di kantongan ku babinsa sok kodok na kantong celana babinsa pasti aya cau. Kun ibu-ibu karek diasongkeun kakak leungit beak. Tenang naon bu, makanan di pengajian berkah, insya Allah jadi obat, amin. Obat naon? Obat lapar. Mudah-mudahan perjuangan pengorbanan para panitia haul, keluarga besar pesantren Tarbiyatul Wildan Nihayatul Amal. Tuh, saya jadi kalau baca nama pesantren jadi ingat guru saya, Allahumma ya raham al-maghfurlah, ya Haji Mamduh Mastari. Itu di Kerawang di sana, itu guru saya, masya Allah, yang selalu dalam hidupnya memotivasi saya. J, sing istiqomah dakwah sianya siapa? Ulah beritaku gawe dari tulis santri paling gawe dakwah ngaji siapa mana? Selama hidup beliau, kalau ketemu ke rumahnya kemana pasti ngemotivasi terus. Ya Allah,
kemudian anu mere amplop seletik coret. Pak itu mati saja saya kalian gimana baik-baik. Ya ingat teman ya. Beliau itu humoris, mampu mengayomi almarhum itu, sama yang di bawahnya, sama santrinya, mampu mengayomi, masya Allah. Makanya merasa kehilangan motivator saya. Dan santri-santrinya mayoritas tahfidz Quran semuanya, menjadi hafidh Quran. Dan kita semuanya para muhibbinnya, beliau Al-Maghfurlah Kiai Haji Mamdul Bastari Rawamerta Karawang juga bisa memberikan syafaat kepada kita sebagai pewaris Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan insya Allah keluaran pesantren sini ada yang menjadi Mamdul Bastari yang lainnya. Amin. Jago dakwah dia, masya Allah. Kitabnya jago, Qurannya hebat, masya Allah. Kumplit beliau yang pimpinan Hayatul Amal Karawang. Sekarang ada di sini juga namanya, keberkahannya, insya Allah karomahnya sudah bakal tamplok di pesantren dia di dia. Kita kudu bagja, kudu bunga, anak pesantren. Itulah mutiara termahal yang masih tersimpan. Ketika anak dididik di pesantren sama kiai bisa ngaji Quran, bisa berdoa, setidaknya mengantar ibu bapaknya sakaratul maut dengan kalimat-kalimat thayyibah. Betul ya? Setidaknya dengan Yasin mengantar bapaknya menghadap Allah. Bapak nangkak-nangkakan sakaratul maut. Anaknya ditelepon di pesantren sini misalkan, nah pulang ya, bapak sakit repot minta izin kiai. Ya, anak nanti datang ke rumah. Nu bungsu datang langsung wudu ambil Quran diuk pikirin bapak nanu keur sakarat. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim. Datang anak yang kedua, terus wudu, duduk di samping adeknya, buka Quran di depan bapaknya lagi sakaratul maut. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Datang anak yang pertama yang paling gede dari pesantren, terus wudu, duduk di samping kepala bapaknya yang lagi sakaratul maut, diangkat kepalanya, dilahun ku anak nanu cikal, ditalarkinan ku anak neta bapakna. Pak, sabar, tawakal, sing kuat iman, ikuti ya bacaan la ilaha illallah. Bapaknya ngikutin ngucapin la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, Muhammadur Rasulullah. Les mawat bapaknya nikmat bagja ninggalkan dunia mayun ka Allah, diantar ku anak-anak saleh bari nganterna haluar kalimat-kalimat zikrullah dan thayyibah. Hayang teh gitu, hayang teh gitu, geus bisa ngaji budak jawab. Kok bapak na cicing geus bisa ngaji baru dah kurang pak. Ngimpi yang buka anak soleh nganterkan inung bapak nah hadapan Allah, dijadikan ahli surga, malah anaknya dianggap bodoh jauh tina agama. Sarwa jeung ngimpi gitu, sarwa jeung melak lamun. Kenon bu melak lamun dina naon, dina sugan buahnya mudah-mudahan dipupuk make meureun hasilnya nya barangkali. Tapi kabelu tandukan wal hasil-hasil atau melak barangkali ikhtiaran supaya bisa ngaji budak pantai bisa ngadidikna antarkan kanu mampu saha para ulama para kiai di mana di pesantren. Sok didoakan budak supaya soleh. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Cukup dibaca Rabbi ij'alni muqimas shalah wa min dhurriyyati. Sok dibaca. Allah nyuruh kita gak cukup nyuruh berdoa, tapi sekaligus Allah nyuruh ikhtiar setelah berdoa. Non ikhtiarna didik langsung ku indung bapana karena ibadah teu mampu asupkeun ke pesantren. Itu ikhtiar. Makanya kudu bahagia ibu bapak anak masih di pesantren. Itulah
anak yang akan mengangkat derajat orang tuanya fid dunya wal akhirah. Amin ya Allah ya Rabbal. Mudah-mudahan anak-anak urang di pesantren ya dan amal di dia sehingga hasil ilmu nu manfaat. Sing loba nu jara di ulama-ulama Allah. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Ba'da salam al ihtiram, marilah kita bersama-sama manjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Meskipun tadi saya sudah melafalkan kalimat alhamdulillah di awal pembukaan. Rahmat salam semoga tetap Allah curahkan selama-lamanya kehadiran junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kepada keluarganya, para sahabat-sahabatnya, para tabi'in, atba'ut tabi'in, para ulama-ulama saleh, juga para pengikutnya, khusus kita yang hadir pada malam hari ini. Mudah-mudahan kita mendapatkan syafaatul uzmanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mengingat-ingat orang soleh itu jadi nilai ibadah. Kenapa? Karena anjuran dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kenapa jadi ibadah? Karena bagi orang yang mengingat orang soleh, maka Allah kontan nurunkan rahmat. Berarti Allah resep. Lamun aya jelema keur nginget-nginget jalma soleh. Tapi kan ada sebagian umat Islam yang menganggap bahwa menghaulkan itu bid'ah, katanya masing-masing baik. Kan orang ngasih kuat akidahnya gitu baik. Panenter geus balata kelemur-lemur dan ratang rampok iman, rampok akidah. Juri ngiliwuri setan gelumincah. Mama ke pakaian Islam, ngaku-ngaku Islam. Bahkan ngadagangkeun label saya juga Ahlus Sunnah wal Jamaah. Padahal mah ahli salah wal gadabah. Bener, ngaku-ngaku Ahlus Sunnah wal Jamaah. Haul diharamkeun. Salah nu kitu. Awas, ulah kagoda ya akidah. Siap buat siap? Siap istiqomah? Insyaallah. Ya ulah di Cirebon, di Cikampek, di Kerawang gak ayah tuh haram-haram kena haul. Haji mau kemana? Haulan guru saya. Tayatin itu udah Pak Haji haul. Kan aing enak begitu kan ya. Saya ngomong nabi. Banyak kuliah ya. Nah ini kuliah baheula. Lulusan UGM. Universitas Gigireun Masjid. Jurusan kastrologi. Ya 200 yang kastrol baheula. Ngaliwat teu asak-asak tutung bae. Nah, ieu CS baheula tah. Ngelap di dieu. Ya Allah, cok di Cianjur aya, di Majalengka aya. Aing gede cok aya di ieu penampakan. Ustaz dalam menggambarkan. Subhanallah. Nah, nanti kita waktu itu, nah saya ngomong naon tadi? Ya haulan kayak itu na Pak Haji. Bener ente ngomong gitu. Laras, enak kuring nanya, sia irhati itu. Ngahuleng begitu kan. Maksudnya naon Pak Haji? Ente maksudnya naon tadi? Ya haul eueuh ti dituna Pak Haji. Lah enak kuring nanya, ente irhati itu. Lamun cek ente haul eueuh ti dituna kuring nanya, sia irhati itu. Pagi jeung sasa di ditu. Mawar naon sia teh ditu irha sia ka ditu deui. Bikin liur kata jelema di kitu ke. Kok Pak Haji jadi kitu? Bagaimana sia kitu? Atuh lamun embung di kitu-kitu, ya ulah kitu. Tah. Kitu. Makana urang dia ulah ini mari kitu. Jatuh. Ayo ngobrol jeung jelema anu logika unggul, ya kudu kitu we geus. Supaya ki tah. Maksudna teh ngomong naon eueuh ti dituna. Nyata aya ti nabina. Ente nyaritakeun hukum tapi teh nyaho ta'rif hukum siapa. Memeh keluar hukum teh kudu nyaho kana ta'rifna nu rek dihukumanana. Ya macam ngerti karena makna haul tapi geus ngahukuman. Sejarah baca. Sebab Islam penuh dengan sejarah. Sejarah kumaha Kang Haji tuh. Tadi cek ente eueuh ti dituna. Iya. Terus lamun eueuh ti dituna, ya bid'ah Kang Haji. Nah bid'ah. Bid'ah teh perkara anu eueuh ti dituna Kang Haji. Aing diceramahan kumaha. Mana teh nyaho aing tukang ceramah eta.
Jadi nu eueuh ti nabina bid'ah, bid'ah. Kabeh bid'ah, kabeh bid'ah. Teu bisa dibagi-bagi, teu bisa dibagi-bagi. Nu penting nu eueuh ti nabina kabeh bid'ah. Mah bid'ah naon? Dolalah lagi sesat. Ente aya di zaman Nabi. Dolalah hareupeun aing. Cakek we. Beri bawa HP Android. Aya HP di zaman Nabi. Dolalah ka aing teh. Ya ieu mah lain deui Kang Haji, secia tadi kabeh teu bisa dibagi-bagi. Geuning ayeuna dibagi-bagi ku sia, ieu mah lain deui. Ngaji nu bener sih. Maulid haram. Nah maksudnya di zaman Nabi eueuh maulid, lamun eueuh maulid moal aya Nabi. Maksudna naon Pak Haji? Atuh. Nerapkeun hukum teh kudu nyaho heula takrifna, aya maulid, aya maulud. Beda Pak Haji. Atuh beda. Sia nerapkeun hukum bid'ah dolalah haram muludan, maulid maulud huruf. Yeuh, nyaho teh hartina maulid naon? Ya kelahiran Nabi lain. Naon atuh? Hari dilahirkan Nabi disebutkan maulid. Beda jeung maulud. Ai maulud mah jalmi nu dilahirkeun anak. Eta nabina, eta maulud. Maulid hari kelahirannya, maulud orang yang dilahirkannya. Lamun sia ngaharamkeun maulud berarti sia geus siap jadi musuh Nabi, sabab sia ngaharamkeun lahirna Nabi. Ngahuleung kitu kan. No sauh. Cekek peot bae. Jadi ya, lamun ente ngaharamkeun maulid berarti ente geus ngaharamkeun waktu dilahirkeun Nabi. Hei, siapa ayeuna lahirna Nabi Isa dengan mukjizat ku Allah bisa ngahudangkeun nu maot, bisa nyageurkeun nu gering, mendambakan ingin segera dilahirkan Nabi terakhir, bahkan diumumkan ke Bani Israel bahwa nanti setelah aku akan datang Nabi akhir zaman yang menyempurnakan seluruh syariat-syariatku bernama Ahmad. Bahagia Nabi Isa sampai diumumkan ku bahagia-bahagiana bakal lahir dari Nabi terakhir nunamina Ahmad. Ahmad yang dimaksud dalam surat As-Saff adalah Abdalu min asma'i Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, bukan Mirja. Iya kan, diakui oleh Mirja Ghulam Ahmad. Katanya Nabi terakhir itu Ahmad bukan Muhammad, kata golongan Mirja Ahmad dari India. Ya Allah ya Rabbana, Ahmad yang dimaksud Nabi Isa. Wa idh qala Isa ibnu Maryam ya bani Israil inni rasulullahi ilaikum musaddiqan lima baina yadayya minat taurat wa mubasysyiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Saking bahagianya Nabi Isa, dikabarkan ke Bani Israel bunga bakal lahir Nabi terakhir ngaranna Ahmad. Yang dimaksud Nabi Isa adalah Abdalu min asma'i Rasulillah SAW. Ahmad adalah salah satu nama utama dari nama Nabi Muhammad. Kama qala Rasulullah SAW, innani asma'an. Saur Nabi, kaula boga ngaran loba. Saur Nabi, ana Muhammadun, ngaran kaula Muhammad. Wa ana Ahmadun, ngaran kaula ke Ahmad. Wa ana al-Mahi, kaula al-Mahi. Sahabat Naras, mal Mahi ya Rasulullah? Apa yang dimaksud dengan Mahi? Dijawab Rasulullah, alladzi yamhullahu ta'ala biyal kufra. Namaku Mahi. Mahi adalah yang menghapus. Ketika ada umat akhir zaman membaca, menyebut-nyebut namaku dengan dasar cinta, iman, maka Allah hapus dosa-dosanya. Saking agungnya nama Nabi Muhammad. Wa anal hasyir, aku al-hasyir. Mal-hasyir ya Rasulullah, alladzi yahsyurun nas ala qadamayya.
Hasyir adalah pengumpul. Maka disebut mahsyar, tempat berkumpul nanti. Hasyir, pengumpul. Aku adalah pengumpul. Maksudnya nanti umat-umatku akan berkumpul semuanya di hadapanku untuk mendapatkan syafaatku. Wa adal aqib, aku penyempurna, penutup. Man aqib? Wal aqibul ladzi laisa ba'dahu nabi. Aku penutup, penyempurna. Tidak ada lagi nabi setelah aku. Itulah sabda Nabi Muhammad. Jadi Ahmad itu adalah Nabi Muhammad. Nabi Muhammad. Ya, kalau terkenal ya nama Rasulullah di dunia, malaikat dunia menyebutnya Muhammad, tapi malaikat langit memanggilnya Ahmad. Apa mungkin Nabi Isa karena ada di langit masih di sana dikenalkan Ahmad itu, dan malaikat ketika Isra Mi'raj Rasulullah SAW masuk langit pertama, ada gemuruh suara, Ahmad ya Habibi, Ahmad ya Habibi, Ahmad ya Habibi, salam alaik. Malaikat langit menyambut Rasulullah ketika Mi'raj naik ke langit pertama, ada ungkapan Ahmad ya Habibi. Dijieun lagu nang geuning Ahmad ya Habibi, Habibi salam, salam alaika Habibi. Ahmad ya Habibi itu bukan ungkapan karangan ulama-ulama sekarang. Malaikat langit memanggil kedatangan Nabi Muhammad ketika Mi'raj, memanggil Ahmad ya Habibi, Ahmad ya Habibi. Jadi nama Rasul itu banyak. Mustafa juga nama Rasulullah. Dari siapa tadinya Mustafa? Dari kakeknya Abdul Muttalib. Ketika Rasul masih bayi, digendong Rasulullah dibawa tawaf kelilingi Ka'bah. Saking senangnya itu eyangnya Abdul Muttalib ngegendong Rasulullah dibawa tawaf kelilingi Ka'bah. Apa yang dibaca Abdul Muttalib sambil gendong Rasulullah? Nah? Apa yang dibaca? Ada yang menyebutkan ya Rabbi bil Mustafa, cuma diramaikan lagi oleh ulama-ulama di sini. Panggilan Mustafa. Ya Mustafa ya Sofwatar Rahmani. Apa lagunya, lupa lagi? Sallallahu alaikallah. Itu yang dibaca Abdul Muttalib lain jadi pohon deh. Gara-gara ini itu kalau lain. Sallallahu alaikallahu ya Adnani, ya Mustafa ya Safwatar Rahmani, alhamdulillahilladzi a'tani hadan gunama thayyibal ardani. Itu Abdul Muttalib itu manggilnya ya Mustafa ya Safwatar Rahman, ya Gulamat Thayyibal Ardan. Eyangna, kakeknya saking seneng, saking dedeh, saking sayang sama cucunya, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibu bapak hadirin hadirat rahimakumullah. Jadi kalau haulan bukan bid'ah, bukan, udah ada dari nabinya. Ibnu Abbas radhiyallahu anhu menceritakan kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yati kubur syuhada inda ra'sil haul fayaqulu assalamu alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbadar. Qala wa kana Abi Bakr wa Umar wa Utsman yaf'aluna dzalik. Rasulullah setahun sekali tiap akhir tahun selalu datang ke Uhud. Datang ke mana? Ke Uhud. Jadi rutin Rasulullah setahun sekali harus ziarah ke Uhud. Sahabat tanya, ada apa ya Rasulullah, kita ke Uhud terus? Kita silaturahmi ziarah sama orang-orang soleh di sana. Ada manfaatnya ya Rasulullah buat kita ziarah ke sana? Ada hikmahnya. Apa? Kalian tahu? Yang di Uhud itu siapa? Ya makom sahabat-sahabat engkau ya Rasulullah, bahkan pamanmu ada di sana, Hamzah. Betul.
Beliau itu siapa? Beliau orang-orang yang soleh ya Rasulullah, yang rela mengorbankan hartanya, tenaganya, pikirannya, bahkan nyawa terakhir mereka korbankan demi Allah dan demi engkau ya Rasulullah. Bagaimana jawaban Rasulullah? Berarti ini baik. Betul ya Rasulullah? Ada hikmah buat kita? Ada, kata Rasulullah. Inda dzikris shalihin tanzilur rahmah. Ketika kita mengingat orang-orang soleh, maka Allah kontan turunkan rahmat. Alhamdulillah. Makanya disunatkan gini, lamun umroh mun haji sunat ka Uhud. Sabab Rasulullah sok ziarah ka Uhud. Ya. Sampai ada pertanyaan, ada sejarah, ada riwayat, ada apa sih Uhud dengan Rasulullah? Kok sampai diutamakan itu Uhud? Setahun sekali Rasul harus berkunjung ke Uhud. Sampai ke makom Uhud, sana Rasulullah mengucapkan kalimat Assalamualaikum bima sabartum fa ni'mal badar. Keselamatan buat kalian semuanya, wahai sahabat-sahabatku, wahai pamanku. Kalian adalah orang-orang yang hebat. Hasil dari kesabaran kalian, sekarang kalian ditempatkan oleh Allah di tempat yang penuh dengan kemuliaan. Cuma ada yang bertanya, ada apa sih antara Rasul dengan Uhud? Nggak ada lagi makhluk yang nggak kelihatan hidupnya, tapi jasadnya ada, yaitu tanah, yaitu gunung. Tapi itu gunung cinta kepada Nabi Muhammad SAW. Ketika Rasul ke Taif, dibabitkan ke orang-orang Taif, Uhud gegebregan, ngegebrek Uhud. Teteda berita Rasul dilempari oleh batu-batu orang Taif. Lalu Jibril datang, hei Uhud kunaon saya gegebregan. Cek Uhud, Jibril, angkat kaulah ayeuna keneh, gejrekkeun ka urang Taif. Eta Uhud hayang ngabunuh orang Taif supaya ditindihan ke Uhud. Saking cintanya. Asalnya nggak ada Uhud, gunungnya pisah-pisah. Tapi sekarang yang kita lihat kalau umroh haji itu Uhud jadi panjang, sepanjang 7 km. Hitam merah. Asal apa bisa? Gunung disebut Uhud, jadi dari gunung yang terpisah menjadi rapat, menjadi satu, maka disebut Uhud, gunung yang bersatu. Kapan bersatunya? Ketika Jibril datang, kenapa kamu, hai Uhud, wahai gunung, aku ingin sekali-kali diinjak kakiku oleh Nabi Muhammad SAW. Maka ketika Rasulullah ke sana, diinjaklah kaki Rasulullah menginjak di Uhud, merasa senang, bahagia, bergetar, jadi bersatu. Cinta Uhud nepi ka kitu, ai cinta urang. Uhud rela ngorbankeun dirina jang naon, jang ngagejretkeun orang Taif. Hari ibu bapak rela ngorbankeun naon, jang muludan. Jang rajaban. Hei, mana panitia muludan mau proposal jadi setengah bebeutkeun panto, ditutupkeun panto, ditakahan, tutupkeun panto, tutupkeun. Ayo sih, itu panitia muludan, pasti minta duit. Cek anak, nah, terus kumaha cicing sedih ayo. Lamun panitia nyanyakeun mak bejakeun ke kawalet. Walet pantau tutup ke anak-anak juga banser itu banser ulah giliran perang Allah Akbar itu mah terbiuk ngopi ya Allah ya Rabbana itu anak-anak juga sudah sakam baik panitia muludan datang. Assalamualaikum. Nah mana ya cak nage kawalet anaknya jujur itu bisa bohong. Cek panitia kawaletnya ke kampung naon anaknya ngaguak kek urang tanya ke neraka mah mana rek nyumput terjadi. Ada anaknya ngagoak
cek panitia di waletna kampungan. Indungan yang sholat goblok tak budak. Itu bisa bunda rahasia. Ayo dibuka panto. Bu, menyumbang syukur gak juga gak apa-apa bu, gak perlu berbohong begitu. Udah, nyumbang lah daripada aing diciriang di lemur ieu anti buludan. Nah, tulis umumkan Jumaah tah 5.000. Astagfirullah. 5.000 yang umumkan Jumaah yang dicekek logor gitu. Aya nu gitu nu koret kana buludan aya. Aya. Rahasia fitnah. Wah di dia banyak. Wah ngaku. Jangan kalah cinta kita kepada Rasulullah oleh cintanya Uhud kepada Nabi Muhammad SAW. Kita yang paling beruntung, manusia yang paling beruntung di dunia adalah manusia yang punya iman dan punya rasa cinta beriman kepada Nabi Muhammad SAW. Makanya kita umat Islam itu dicap sebagai umat yang paling mulia di hadapan Allah dibandingkan dengan umat yang lain. Alhamdulillah. Kenapa sih kita jadi umat yang paling mulia di hadapan Allah dengan umat yang lain? Karena ada cintanya Nabi Muhammad, ada syafaatnya Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi menghaulkan yang sudah meninggal, yang sudah wafat. Nabi sudah kasih contoh, setahun sekali Rasulullah selalu menghaulkan para syuhada Uhud, mengingat orang soleh yang pernah berbuat jasa kepada kita. Betul kan? Makanya ada prinsip begini, kalimat jadilah orang yang baik. Bagaimana orang yang baik? Orang yang pandai berbuat jasa kepada orang lain, bukan orang yang pandai memakan jasa orang lain. Orang yang baik adalah orang yang pandai berbuat jasa kepada orang lain, bukan orang yang pintar memakan jasa orang lain. Sing bisa nyen jasa kabatur, ulah pintar ngadahar jasa batur. Laras? Lamun daya jasa perjuangan para ulama, urang moal wau kana alif ba ta sa, moal wau kana hijaiyah, moal nyaho ruku, moal nyaho sujud, moal nyaho wudu. Sementara ulama-ulama yang berjuang zaman dulu dianggap sepele oleh orang-orang zaman sekarang. Betul nggak? Lah jangan nuturkan ulama baheula. Geus jadul pelajaran anak. Masya Allah. Siapa bisa baca Quran? Bisa. Tulisan saya tak Quran itu dibaca ke siapa? Tulisan ulama baheula. Betul. Kunaon bisa nyebut alif ba ta sa? Kunaon makanya hafal wudu? Kunaon siapa tanya wudu teh kieu carana, salat teh kieu carana, aya ruku aya sujud. Pernah panggil jeung Nabi, ningali salat Nabi. Henteu. Saya salat jadi ruku aya sujud di saha? Ti guru, ti ulama baheula anu geus nyebarkeun Islam, ajaran Rasulullah SAW ka Indonesia. Alhamdulillah. Makanya ulah pintar ngadahar jasa batur wae atuh sekali-kali berbuat jasa untuk orang lain. Betul. Laras henteu? Taya keluarga di dia al-maghfurlah mung legiteun pahala hayang nyeun jasa terus ka indung ka bapa ka kolot moal bisa kieu syariat lamun aya perjuangan kolot mun aya doa nu jadi indung jeung bapa. Makanya tiap tahun diingat-ingat terus dikirim Fatihah dihaulkeun karena beliau adalah orang saleh. Alhamdulillah. Jadi haulan mah saya tiri itu nasib ayah di zaman Rasulullah. Nah, mungkin yang dibid'ahkan itu seperti perayaannya, perayaan Maulid. Itu perayaannya. Kalau peringatannya udah ada, nggak bid'ah. Rasulullah tiap hari Senin macakeun Maulidna sambil puasa sunnah. Ya kan sahabat suka nanya kalau kumpul hari Senin dengan Rasulullah, akhbirna an nafsika ya Rasulullah, tolong ceritakan kepada kami tentang kelahiranmu ya Rasulullah. Nah itu peringatan Maulid ke saya. Nabi menceritakan ngan peda ente digebiarkeun Nabi muludanana teu nyieun tenda teu make panggung make kembang sound system kameramen teu aya atuh pikir logika bae Rasulullah nyewa tenda ka mana hari can aya sewaan tenda. Tapi memperingati membacakan maulidnya Nabi pernah sering bahkan di majelisnya
Rasul jawab, kalian ingin tahu kejadian kelahiranku? Iya ya Rasulullah, aku dengar dari ummiku Aminah. Bagaimana kata ummimu ya Rasulullah? Rasul jawab, ra'at ummi hina waladat bi ka'annahu nurun adha'at kusurur rum wasyam. Ummiku melihat ketika aku dilahirkan bulan Senin, Mekah yang gelap gulita menjadi terang benderang, bahkan cahayaku sampai tembus ke negara Romawi, sampai ke negara Syam, bagaikan matahari yang mendadak terbit. Inilah Rasulullah lahir dari gelap menjadi terang. Beda jeung datang ke aing di Cikampek, biaya ngalahirkeun tengah peuting kerjaan listrik jadi pareum. Eta mah jadi aliran setoran pareum listrik. Kebalik eta mah minan nur ila dulumat eta mah. Teu caan jadi poe. Ya Allah, jaba bidana geus kolot eta. Bidan senior di kampung. Sirah orok geus nongtot rek bijil. Salakina biaya gigireun bidan ngebantuan. Gitu parim listrik kan poe. Bidan kan rumpur apa leungeunna neangan hulu orok. Teu poe. Ngarang paka gigir teuing. Gok salah nyeket. Nah bidan reumah salah kecil ijah ngagoa. Gara-gara parim listrik bulu orok jadi ngaletikan. Salah kecil ijah gogoakan kubidan nih geli ya balai bulu orok lain lawan atuh cek yo mah hulu kobra najis. Untung siapa macok bidan, macok bahaya, bengkaknya lama bu. Cok lainnya mikir sih. Anu boga anak perawan, gadis, beja angkat, beja kentah si Nopi, si Rina, si Elis, si Sri, si Rita, beja, si Neneng, beja. Cek saya sepuh barok, anak perawan, ulah main malam-malam. Ayo loba orai kobra liar tengah malam. Kadang-kadang indungnya sok ngantek dah, ngebebaskan. Kalau minggu aku apel ke anaknya, pakai ninja ke Bogor. Ngebawa ke kantong kresek, martabak endog. Kerasa indungnya si Nopi. Jangan, eta mawa naon. Martabak endog nah. Eta mah kesenangan enak. Ya apa sih Neng? Si Neng ngabejaan mama resepnya martabak endog. Ya tadi di jalan ya beli mah. Calon mantu teladan. Mak, si Neng dibawa main heula peuting ieu nya atuh bae. Dibebas. Disobok martabak endog. Anak naik motor jika Bogor. Di tukang. Di lupoek di rem ngedadak modus supaya awewena nyedekar. Itu adalah modus Sunyoto. Sunyodol ngatonggong hancur sia. Akhirnya apa yang terjadi? Indungna tenang di imah nikat martabak endog. Anak awewena di lupoek keur di endog. Deparawan kudu eling ieu jaman geus tiguling. Bukti ayeuna loba maling sela-sela. Samping khususna ka kaum istri hirup teksing hati-hati sabab di zaman kiwari loba maling liang celik jorok jorok. Padahal jalma akhir zaman geus poho ka pangeran, lamun hayang ngapamajikan tinggal ngajingjing di jalan. Dibawa ka panginepan sapeting ucing-ucingan, kawin karak 5 bulan geus ngai sorok kuntuan. Lamun geus kajadian kitu indung wirang bapak tatangga kiai salalembur kabagean warirang bau belerang
Makanya mau di kampung di hiji mah aya nu zina teu diusir teu digerebek mah 40 suhunan ka kulon wetan kaler kidul kabeh kabagian dosana. Pantes ketika datang musibah kabeh kabagian bener. Salah kaprah jelema dielingan ku kiai ngalawan masing-masing kiai masing-masing sudah nutup-nutup baik ku kiai bener mah nu maot mah keukeuh kiai nu diteakan bener tuh. Oh nu mampu ngabadian nguruskeun mayit ambil garing kabeh kiai dikakesak diperkosa nu ngamandian mayit kiai nu ngagoehan nu ngadoakeun nu nyolatan nu ngagotong bisa nyiksa ka kiai dia geus capek kudu ngagotong nu digotong warak sih nu ngagali kubur astagfirullah sekalian perkosa ku sia nu dikubur warak sih. Lamun kiai bawa ti heula eueuh nu ngarti kana agama hancur ieu lembur bener sanu nguruskeun mayit kiai bawa ti heula waduh bisa ngamandian mayit karena kumaha teh lelep-lelep ka kulah mun anakna beunghar cek anakna daripada bangke bapak bau eueuh nu ngamandian naikkeun kana mobil bawa kana steam mayit diseting sekalian sese sirahna lap pakai kanebo betul ku kiai betul ngan koret si ada ka kiai loba nu pelit ka ustaz ka kiai loba beda ya pelit-pelit dari ibadah iya kan jadi ustaz pak kudu ikhlas hei ka ustaz ka kiai tong ngomong ikhlas geus ti heula ikhlas digaji teu ku negara. Pernah Ustadz demo hayang minta gaji ke istana ayat ikhlas jadi gaji ikut negara sedangkan yang membangun Indonesia kata Wage Rudolf Supratman supaya berkah Indonesia yang harus dibangun adalah jiwanya dulu bukan badan dulu. Bangunlah bangunlah untuk Indonesia untuk dua yang harus dibangun apa dulu? Jiwa baru badan. Maksudnya apa? Iman dulu yang dibangun, moral dulu yang dibangun, mental dulu yang dibangun dengan bangunan-bangunan keimanan yang kuat. Siapa yang membangun jiwa? Para ustadz, para kiai yang di kampung-kampung digaji ikhlas. Ayah kiai minta ujunan ke santrina per bulan 50.000 jangan bayar listrik nama keset setrum nanti PL kudu dibayar eueuh nu gratis ngerti sih ya kiai geus bara ilmu kudu bayar listrik kalian cekek geus ya kosak ke kiai wajarlah bagi-bagi tugas lumayan mistiknya santrinya minta ka mama ka papa ka mama ka bapak 50.000 per bulan intung nanggu tersuju budak-budak tauing lo balewihna atau ayah lewihna ke sodako ka guru anakna dan guruna ahli hisab ahli hisab sahibul asbab Astagfirullahaladzim karunya awan nu gratis awan kiai ge jelema ustad ge jelema bikin tongeren iya loba mana nganggap kakek itu tongeren emang teh nyatu kiai ge nyatu ustad ge nyatu dan jelema ya Allah anakna loba ustad teh gawe ge loba anak
masa ustaz. Nek mung mayar sodako acan jak di majlis. Ya Allah, ustaz ge jelema ya normal di dunia, urang mah di dunia butuh jang bakal ibad. Ustaz ge jelema butuh doa. Ai sakana duit bae. Ai leungeun ieu mah doa, duit mah kieu. Butuh aja. Nah, gitu komplit. Ustaz ge butuh aja. Waduh gratis ada pembayar baik. Ketika ngajian ada WC umum terminal Bayang, terminal Cirebon. Iya, sabaraha? Betul di Cirebon masih 2.000. Sarua jadi Karawang 2.000. Kita pertahankan. Jangan sampai ada kenaikan harga modal. Tetap 2.000. Kenaikan demo ke Jakarta, turunkan harga bising, viral tak demo tak. Ibu-ibu ini dia mari lu demo nanya, kalau baligo gambar tai ini najis. Mayar kak? Mayar, pernah tak mayar di terminal Cirebon, mayar yang keluar, digorobokeun ku penjaga menisin, haji pelit, kain masalah ya. Dengan mah bayar ji main di tay. Oh, ente ya siap didinya. Beraha 2.000 ji. Oh 2.000. Oke. 5.000. Kembalian. 2.000 ji ini singgah. Daripada lapor duit 3.000. Ini kejero deui. Ya 1.000. Lumayan 1.000. 2.000 ji karena hitut ke. Berapa 1.000? Bebeakan aing dewes. Adun ya duit, gua mah duit sakit. Adun ya duit busir. Adun ya fulus, maaf ya fulus mampus. Adun ya fulus lulus. Koruptor di Cina benang ditangkap, digantung nepi ka pae. Koruptor di Indonesia baheula benang ditangkap, digantung pengadilan anak. Tapi itu putus-putus. Koruptor di Arab Saudi benang ditangkap dipotong lengan. Koruptor di Indonesia benang ditangkap dipotong masa tahanan anak. Benar 10 tahun jadi 2 tahun. Ya iyalah, kritik obowan boleh, kritik membangun tuh boleh. Supaya Indonesia diisi dengan orang-orang yang saleh, supaya berkah, amanu wattaqau, keiman dan ketakwaan. Jadi motor penggerak orang-orang Indonesia. Insya Allah Indonesia diberkahkan lagi, dijauhkan dari musibah. Kenapa musibah selalu datang? Karena ada yang ngundang. Siapa yang ngundang? Orang-orang yang bikin dosa. Yang menggerakkannya Allah semuanya. Gunung meletus Allah yang menggerakkannya. Gak ada cerita berita insinyur di gunung bawa pompa meletuskan gunung, meletus. Insinyurnya dilek-lek monyet. Tsunami terjadi, Allah yang menggerakkan. Gak pernah ada berita profesor di tengah laut ngobok cai laut. Tsunami. Profesor dilek-lek teri. Teri nasi gede salon. Yang bikin siapa? Allah. Tapi ada yang ngundang. Siapa yang ngundang? Manuzzila bala'un illa bid-dunub wa la rufi'a bala'un illa bit-taubah. Moal turun musibah kecuali aya nu ngundang eta musibah. Saha? Jelema anu geus jongjon dina dosa mung taubat ka Allah. Jeung moal eureun eta musibah kecuali aya nu ngabentengan. Saha nu ngabentenganana? Jalma-jalma nu tararobat ka Gusti Allah. Makanya ya pengajian sing jadi benteng. Khusus Walet, Cirebon, Jawa Barat, sadayana Indonesia jauh tidak musibah. Diselamatkan oleh Allah. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Ibu bapak dari hadirat rahimakumullah. Jadi peringatan Maulid mah geus aya ngan perayaan anyar gitu. Eta nu anyar-anyar eta disebut bid'ah. Tapi kan bid'ahnya mah mudah. Bukan bid'ah yang dolalah. Ini kata gue nya mah mudah. Apa bid'ah mah mudah?
kullu ma uhdisa wa lam yukhallif kitaban aw sunnatan aw ijma'an fa huwa minal bid'atil mahmudah. Setiap perkara yang ada dari Nabi tapi tidak bertentangan dengan Quran, dengan hadis, dengan ijma' ulama, itu disebut bid'ah terpuji. Yang ngadain pertama kan ulama-ulama Allah. Tahun 488 Hijriah terjadi perayaan Maulid Nabi ketika setelah perang salib pertama. Islam kalah, Baitul Muqaddas dikuasai oleh orang-orang Inggris, pasukan salib. Yang selamat orang-orang Islam dari Palestina kabur. Ada yang mengungsi ke Yaman, ke Hadramut, ada ke Mesir, ada yang ke Baghdad, ada yang ke Irak, ada yang ke Damsyik. Dulu Damsyik, sekarang Syria. Mengungsi nyelamatkan diri, sih dibantai itu tentara salib. Muncul ide pertama, yaitu ada perayaan-perayaan seperti digebiarkan haul, digebiarkan maulid, rajab gebiar, dari salah seorang ulama tercetusnya, yaitu Al-Imam Sirri As-Siddi, muridnya Imam Ahmad bin Hanbal. Imam Ahmad muridnya Imam Syafi'i, Imam Syafi'i muridnya Imam Malik bin Anas radhiyallahu anhu. Kata Imam Sirri, kalau lihat umat Islam lemah begini, kapan mau berjuangnya sementara Baitul Muqaddas dikuasai Kristen Inggris? Kata Imam Sirri, nggak ada lagi ceritanya. Untuk membangkitkan semangat Islam harus dibacakan sejarah kehidupan dan perjuangan Nabi. Maka diadakanlah maulid, membacakan sejarah kehidupan, akhlak-akhlak Nabi dan perjuangan Nabi. Cuma pada waktu itu belum ada dukungan, bingung Imam Sirri. Disebarkan kemana-mana itu pengumuman, umat Islam pada dengar di Sirri, di mana, di Kufah. Jadi Imam Sirri itu di Kufah. Kufah itu kota kecil di Irak Utara. Sampailah cerita itu ke Irbil, masih Irak. Kotanya besar, di Irbil dipimpin oleh salah seorang raja sultan, yaitu Abi Sa'id Kautabari bin Zainuddin bin Ali bin Baktikin. Kata Syekh Jalaluddin, itu nama asli jadi dari nama Syekh Malik Mudaffar. Maka Malik Mudaffar memanggil, ini idemu Syekh? Ya. Untuk apa kita muludan? Membangkitkan Islam. Untuk apa? Merebut kembali Baitul Muqaddas. Jadi pertama tujuan muludan ingin merebut Baitul Muqaddas pertama kali. Diadakan pemerintah gebiar. Kata Imam Sirri, tadinya mau diadain, pasti ribuan Islam pada datang, cuma biayanya dari mana? Biaya buat apa? Ya kan yang hadir ribuan harus dikasih makan. Kata Abi Said, jangan mikirin itu, saya tanggung jawab. Undang semua umat Islam, biar di depan istana, halaman di luas, ribuan orang bisa tertampung. Maka diadakanlah. Abi Said pertama kali gebiar mengadakan peringatan maulid, nyembelih untanya sampai 5.000 unta, kambingnya 10.000 kambing. Batu muludan tapi kaki itu orang boro-boro nyumbang ontak lagi di urang bunga hayam hiji digebahkeun sok kapanggih ku panitia. Ih, amit-amit dasar punya pelit siapa. Ngaku cinta Nabi. Lagi jempan yang muludan nyumput sih. Nah ini dia lain, dia mah hebat kalau nggak kompak. Di Spanyol, karena itu. Maka diadakanlah perayaan gebiar, bangkitlah Islam. Setelah acara di sana, di Irbil, nyambung ke Damsyik. Muncullah panglima perang salib umat Islam yang bernama Syekh Nuruddin Zanki, mengundang umat Islam semuanya supaya bangkit, diadakan maulidah rame, nyampailah ke Mesir. Muncullah salah seorang panglima perang Islam keturunan darah Kurdi. Siapa? Salahuddin Al-Ayyubi. Maka di Mesir diadakan oleh Salahuddin 7 hari 7 malam maulidah. Dengan cara apa? Setiap malam membacakan burdah, sholawat Nabi. Muncullah ulama-ulama burdah. Muncullah salah seorang nama yang kitabnya nyebar ke Indonesia, yang selalu dipakai oleh orang NU tiap malam Jumat dari dulu, yaitu Barjanji. Syekh Ja'far muncul, Al-Barjanji. Ya kan dulu mah rame, musola, reyon, malam Jumat rame, nu marhaban. Dan masjid begini gede, mahal-mahal, miliaran, malam Jumat susah nih akan peserta marhaban. Bener gak? Bahkan nama musola reot, tina bilik, tina bambu, panggung, anak takulah. Dicangan sama listrik lain, dan tera, petroma, paling cangang bahkan. Seperti raya toa,
natangkal jenjing geus gepeng. Satruna make aki. Sini opat aki dijepit. Mikna lain nu kieu lain, speaker salon nu buleut dibungkus ku kain, dibeungkeut ku karet. Mereka jibruk baseuh eta kain. Bagai macam dejigong tertampung jadi. Tapi resep malam Jumat baheula kadenge di mushola belah ditu hafidun ilahu karamatan li Muhammadin aba. Kita serangan orang. Teruskan. Kudu dilarang tik deh NU na. Hafidul ilahu karamatan li Muhammad aba'ahul amjada sawna li ismihi tarakus sifaha falam yusibuhum aru min adami wa ila abihi wa ummihi saradun saranurun nubuwat fi asariri qurarihimul bahiyah wa badra badruhu fi jabid jaddihi abdil muttalib wa banihi abdillah attirillahumma qabarahul karim bi'arfin shadid min salatin wa taslim Allahumma salli wa sallim. Baheula mah mushola reod haneuteun adem aya nu marhaba. Dar ahlul qiyam ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika haneuteun baheula mah ayeuna kumaha ayeuna heuy masjid gede malam Jumat aya naon di masjid lagi tiluan aki-aki daripada sepi di masjid trio kuek-kuek ya Nabi salam alaika ya Rasul salam tiga sekawan Masya Allah aki-aki marajin marhaba daripada sepi tiluan WCS ngadu gigireun masjid eta nu boga imah teu mikir nyaho aki-aki keur marhaba tiluan hayo nyetel kaset lagu-lagu Sunda meni kadenge ka jero masjid. Aki-aki ngadenge lagu Sunda mah ngarti. Mengejeler eta salon jangan di dieu. Aki-aki jadi eureun eta. Itu disangkana kita eureun eta. Geus nepi ka dieu atuh ditutupkeun bar janji. Carita cinta nu urang segeruk aki-aki cairik di luar dan inget ke pamajikan geus marawat kabeh jika kidul berebak lompatan aja atuh masjid jadi kosong jika kaler kulon wetan moal nyaram sing haruleng aki-aki di jalan ini bener kemana ya lupa geus teu aya kakaitan antara urang duaan lain anjeun lain engkang urang geus lain-laina lain ulah video gini tong di sia jalan pensial saya kubarok kurang dia nggak mimitian cuma kita mencintai dulu ya
Ya Allah, baheula marame tajuk reot pinuh kudu marhaba. Rumah sederhana tina bambu tina bilik ngalamun ngaliwat maghrib sampai ka isya henteu sieun ngaliwatan jalan proyek dacan air listrik tapi haneuteun tiap imah kadenge anu maca yasin maca tabarok anu keur tahlil anu keur maca sholawat haneuteun. Ayeuna imah mararewah galalede gararandong harga ratusan juta malam Jumaah geus teu kadenge yasin acan. Tinggal nafakuran eta mah bener teu? Padahal yasin nanti maghrib nepi ka isya teu sapeuting ieu 2 jam. Geus sepi aya mah teu kadenge waqiah teu kadenge tabarok teu kadenge sholawat. Nu kadenge suara juring bae. Di maghrib nepi ka isuk di belah ditu blang blang blang. Tung ting tung tung. Di belah ditu malam Jumaah RCTI Indonesian Idol. Aki nama di kamar maksakeun dikir. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Incuna nyetel TV musik. Cek akina di kamar asyaku genah. Imah belah itu juring deui nu eling tadi jero imah aksi disetel lo kowe nek latihan eta pantes di jero imah umat Islam ayeuna mah geus gersang sabab geus eueuh nu eling ka Allah. Kalau mana kuburan imah teh ya pancek Nabi lamun di hiji imah geus eueuh nu ngaji geus eueuh nu eling geus eueuh nu ibadah eta kuburan berarti di jero teh geus sina mayit setan hasil ngaji di dieu ke di jero imah loba nu zikir deui amin loba nu tadarus amin loba nu maca sholawat amin ya Allah ya Rabban ya Allah ya Rabban. Nah dirinya begitu gebiar tabligh akbar dan Islam pun menjadi bangkit di bawah komando Salahuddin Alayubi. Islam mampu merebut kembali Baitul Muqaddas. Alhamdulillah. Nyampelah ke Indonesia loba muludan loba rajaban aya haulan digebiarkeun bahkan ditambah aya Muharraman ya Muharraman teh naon gebiar tahun baru Islam Hijriah memang kudu disiarkeun supaya anak-anak urang incu urang nyararaho kaya Islam sahade nu bakal ngabangga-banggakeun Islam iwati umat batu mah moal mikirkeun hayang ngahancurkeun Islam tak diweukeun da ieu kalender Hijriah da ieu hari-hari Islam sabab sejarah Indonesia baheula ketika zaman Sultan Agung Hasanuddin yang dipakai adalah tahun Islam tahun Hijrah hari-hari Islam dari mulai Ahad, Isnin, Selasa, Arbi'ah, Khamis, Jumaah, Sabtu. Bulan Islamnya apa? Dari mulai Syawal, ada mulai Muharram, terus Muharram, Safar, Syawal, Muharram, Safar, terus Rabiul Awwal, Rabiul Tsani, Jumadil Ula, Jumadil Akhir, Rajab, terus Sya'ban, Ramadan, Syawal, Zulqa'dah, Dzulhijjah. 12 yang dipakai itu bulan-bulan Islam. Belanda datang ke Indonesia ngajingjing si Januari, si Februari, si Maret, si April, si Mei, si Juni, si Juni di bawah. Si Juni naya di bawah. Sultan Agung Hasanuddin toleransi, silakan kau pakai bulan Masehi untuk mengatur gaji-gaji karyawan-karyawan kalian. Tapi tetap jangan mengganggu kami, kamu memakai bulan Islam dan hari Islam. Jadi bulan tahun kan ganti, cuma hari yang diganti. Sepakat Belanda dan Portugis untuk merubah hari Islam di Indonesia karena mereka ibadahnya kagok, maka nama hari Islam Ahad. Maka diganti Ahad, dihapus satu menjadi bahasa Portugis Domingos. Apa Domingos? Hari Tuhan. Jadilah Minggu. Asalnya Ahad. Jadi Minggu. Tapi tetap
kudu diwaukeun ka anak urang supaya bangga kita jadi umat Islam, punya hari sendiri, punya bulan sendiri, punya tahun sendiri. Alhamdulillah. Ibu bapak hadirin hadirat rahimakumullah, hadani Allah wa iyyakum ajmain. Dalam suasana mengenang orang soleh, ulama Allah, al-maghfurlah di sini jelas banyak sekali jasa-jasa beliau. Kalau nggak ada jasa beliau, nggak bakalan anak-anaknya, keturunannya mengingat terus setiap tahun. Ini kan hasil didikan beliau. Sehingga beliau ini anak-anaknya yang soleh, anak cucu menantu yang soleh, mengingat terus setiap tahun karena ada didikan al-maghfurlah. Ibu bapak hayang boga anak soleh gitu hayang. Maka opat kekuatan tanamkeun ka budak. Naon asep ieu opat kekuatan nu kahiji kuwatul iman, kuwatul akidah, kekuatan akidah. Keyakinan, katauhidan barudak ti leutik kudu dibere, kudu ditanamkeun. Khawatir zaman sekarang. Urusan dengan keimanan, urusan dengan akidah yang ingin mengacak-ngacak akidah Ahlussunnah wal Jamaah macam-macam. Bahkan sepertinya di Indonesia itu bebas sekarang kelihatannya. Banyak penyesatan dalam agama dibiarkan terus. Betul nggak? Atau bisa sholat ayo berjamaah awewe babarengan. Awewe bisa diharap, ibu-ibu diharap berjamaah jeung lalaki. Jadi hayang aing milu ka dieu. Terus diharap aing bujur aing kieu dan ampun aing. Atuh bebas ibu-ibu. Lamun ibu guna leutik, lamun gede ibu-ibu. Sok ayo, berarti rokna gede, lebar. Aing leutik. Aing sujud di heula. Ibu-ibu karang sujud. Atuh kering kebisiaan aing dijerak. Begitu hudang, ieu mati listrik. Padahal neona peupeus eta. Kacau. Utbah bisa ku ibu-ibu. Kamu yang berjamaah di hari raya ibu nggak rojok lain bujus. Ya Allah, beribadah haji nggak perlu ke Mekah, tanah Indonesia tanah suci. Tolong, toat nabi di mana sih? Di Monas, saya di Senayan. Ampun, ay. Awas jaga akidah sing kuat Ahlussunnah wal Jamaah nih. Mudah-mudahan sing sehat urang kuat keimanan istiqomah amin. Tanamkeun ka anak urang ti leutik ti ayeuna, tanamkeun kekuatan iman akidah. Niru indung bapa baheula, nanamkeun kekuatan iman ka anak-anakna. Oh, kacapek indung mah lamun ngobrol cik orok teh Allah, ya Rasulullah, lapar sayang. Ayo mam ya, disuapin ku emak, disuapin teh dibeuweung ku indung digayem heula. Benar tuh. Kalaman. Makanya banyak penelitian. Kenapa anak zaman dulu nurut sama ibu? Sebab anak zaman dulu banyak makan ludah ibunya. Makanan nurut. Karena guys modern diganti pakai blender. Kadaharan tegas ya korok beli blender ke mall. Colok kena ristik pencet bubuk buat banyak ke budak. Budaknya gede saeutik induna nu muter siga blender. Loba anak blender ayeuna. Baheula ibu ngasih ASI air susu ibu enggak dibatas waktu. Ada anak 4 tahun masih nyusu zaman dulu. Sekarang cuma seminggu dari kelahiran ngasih nyusu. Geus saminggu dibikeun budakna ka sapi. Gede saeutik. Ya ka dieu. Jadi loba anak sapi aya. Loba anak ngalawan ka indung. Loba indung bapak nyari hati kuan. Iya jangan. Salah. Ayo saya nyalakan budak saya. Salah. Indung bapak namun salah. Budak mah ibarat kacang. Kacang mah kumat tuturus. Tuturus nangtung kacang milu nangtung. Tuturus nadek kacang nadek. Tuturus nguyupu kacang ngelayak. Budak mah ibarat kacang tuturusan usahaku bapak nah sabab bapak-bapak nu boga tuturus nu boga kebun kacang bagi-bagi tugas bapak ngeluruskeun tuturus
tugas ibu ngebersihan kebun kacang. Ulah baralating suka bak orai. Ya sunat 6 bulan sekali. Lain jorok eta fikih. Pasunatan Nabi Ibrahim nu disampurnakeun ku Rasulullah di antara khitan, kadua tekan kuku, katilu nyetrip kumis lamun dilalaki sunat Nabi Ibrahim asalna, nu kaopat ngerok bulu kelek sunat, nu kalima ngerok bulu sayang care. Yang lalaki sunatan dikerok, awewe sunatan dijujut. Peres, biar peres. Yang penting dapat pahala. Pulang ngaji, selamat mencoba. Ya Allah ya Rabbana. Hayang dong anak soleh hayang. Indung bapana kudu saroleh ti heula. Hayang boga budak rajin ibadah ka masjid. Bapana leuwih ti heula rajin ka masjid. Hari bapana kurang bobo teh kumaha? Lamun bapana kurang bobo, indungna me pendek. Diayong-ayong bapana, diayun nya. Terus bapana molor bae, ayun ku pamajikanana. Di mana kayuna naluhur tower. Modar sia kitu muka masjid sih. Sujud ka Allah. Nanaonan sia hirup teu daek sujud ka Allah. Nyiwakakeun ka sadaya. Bu, indung bapak kudu soleh. Seperti solehna indung bapak baheula. Lain ngobrol jeung orok. Ieu nama Allah geus diwaukeun. Allah, ya Rasulullah, sing soleh bager kasep hebat. Doa eta indung ka anak. Ibu gitu teh ka anak lamun keur orok. Sok ngomong naon atuh ka budak. Oh, tikate. Kita jadi indungna nu cadel. Tikate. Ditole, dilajak, dikotok kabeh, tai absen. Kadang-kadang budak geus dimandian disedok disipat tapi kebobot belur banget budak. Pelototan ku indungna anak taa ieu. Pakadanya anak saha ku anak sia eta. Atuh orok jadi hulang. Teu diaku ku indung. Ayah sok ngomong gitu ayah. Aneh ayah bapak lagi saruana balik gawe datang ke imah anak harus bisa lempang bisa ngomong muka panto bapakna ayah puyang bapakna ngaguak anak tak iya ya anak mah hidung bisa ngejawab anak iya puas ya dibalikin tuh anaknya. Ya Allah, ya Rabbana. Hebatna indung baheula yang harapan budak ceuring lain aral justru indungna zikir sholawat memperkenalkan nama Allah nama Rasulullah. Nah tidur lagi ya jangan nangis tetangga lagi istirahat kagandengan ma oge pantunduh yang sare sing soleh bager ayun ma diayun sok bager la ilaha illallah. Hebat indung baheula soleha indung zikir menang ganjaran anakna ngarekam nami Allah dina batina karekam aya sallallahu rabbuna ala nuril mubin. Nama Rasulullah diwaukeun tengah peuting indungna maca sholawat menang ganjaran kitu atuh. Ieu mah ceurik budak tengah peuting orang dicetek nyerakeun we kieu mah dikeun leuyak anak nu mewek indungna keserupan amit ayun mah diayun ayo bareng kan isu kuda budang aing teh ngalayanan sia kudu masak aing lah begadang aturan siap penting ayun diayun bareng dari minggu kuturut aya ke kota salah wirid budak lain sare melotot mikiran lagu hayang kira minggu dari kulit ke kota jeung ayah
Kendala atau Asep dah lagu budak kita mah. Lagu budak tapi kan senang ditahulin. Silakan pakai lagu tapi kalimatnya yang ngedidik ibadah, kreatif. Nah, tidur ya. Ma punya lagu judul baru. Apa Ma? Hari Jumat. Ayo tidur, Ma ayo. Pada hari Jumat ku ikut ayah ke masjid. Kan bagus. Pakai sendal jepit ku duduk samping Pak Khotib. Ku mendengarkan Pak Khotib yang sedang berkhutbah, mengajarkan kita supaya baik sholatnya. La ilaha illallah. Jadi tutup tepuk tangan, kan percis di TK. Ketua kelas Habib Nobel. Ya Allah ya Rabbana. Enak tidur, lagu baru dari emak. Kok cuma pokoknya lagu baru. Judulnya mengaji. Mengaji, barokah jiwamu, marah pusing kacau, hilang karenamu. Allah maha besar, penuh kasih sayang. Mengaji, cinta Al-Quran. Itu lagu ngedidik. Datang bapaknya, ya, bapak di ayunan. Nah, sore. Lagu naon Pak? Matematika. Ji jumlahkan jadi 2. Namun bisa ngaji, enggak bisa ngadua. Halus, kreatif. 2 jumlahkan jadi 4. Mun bisa ngadua, enggak bakal menang berkah. Anak kahudan ayunan, tahlilan terus. Pak jumlahkan jadi 8. Mun loba berkat malah hese barang hakan. Lumayan. 8 jumlahkan ke 16 sebarang hakan pasti bakal awet beas. Lumayan. 16 jumlahkan ke 2 lulus loba beas bisa merek kami toha awet. 2 jumlahkan ke 4 lulus bagian kami toha pamajikan bisa opat. Setuju bapak-bapak? Ibu-ibu setuju? Pasti. Bu, pengen nggak punya suami soleh? Setia? Pengen nggak? Tilu akhlak Siti Khadijah pakai di imah. Hiji, pinter nyenangkan suami ku bahasa. Ente songong, ente cerek, ente popolot. Ngomong jeung salah kita laun, ente muncrat cedu. Ngobrol jeung salah rendah suaranya ketika ngobrol dengan Rasulullah. Ya Humaira, bunga mawarku cantik, sini sebentar. Labbaika ya Rasulullah. Gak berani melebihi suara Rasulullah. Ada apa wahai utusan Allah? Kalau nggak ngerepotin, tolong aku seduhkan air susu. Baik ya Rasulullah, aku bikinkan. So, balik ngaji praktek ke di imah praktek. Tes, ku bapak nanya, ku salah kita tes. Lamun robah, akhlaknya bagus, bahasanya rendah, berarti pamajikan bapak normal cerikna. Laun masih kena galak. Oh, oke. Dan tes ku bapak misalnya. Nyai, kan sekedap. Ayah naon sih? Ada perubahan. Cek salah kita. Hasil ngaji. Lamun tengah repoten, akang hayang dijieunkeun lah kopi memesare. Oh, sedia kopina rasa cinta rasa rindu. Cek salakina rasa siap aja. Ibu ke dapur, seduh cai kopi, korong asup. Itu rasa ibu asli. Rendah suara. 2, senengin suami dengan tingkah laku. Siti Khadijah anaknya kalau ngobrol sama Rasulullah tungkul, nunduk, gak berani melihat wajah suami. Istri orang gitu tuh Pak. Biasanya akan diisukan lah dengan ayo.
ngobrol jeung salaki. Molotov jiduh muncrat. Praktek. Pak kan ieu? Sip, Pak. Tunggu. Akhlak itu campelak. Katilu senengin suami dengan dandanan. Khadijah tuh udah cantik alami, tapi dandan lagi ketika mau jemput Rasul pulang dari mana-mana. Assalamualaikum, waalaikumsalam ya Rasulullah. Begitu pintu dibuka, rasa capek, pusing Rasul tuh hilang. Kenapa? Yang buka pintu bidadari surga. Baiti jannati, rumahku adalah surga. Buktinya bidadari menjemputku. Bapak gitu tuh tiap balik tidur. Terus nekat. Kita bareng-bareng. Nyari lagi. Gue neangan duit. Masalah balik di mana-mana, rindu ke pamajikan, datang ke imam maghrib. Assalamualaikum, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Berai kantor dibuka. Setelah kita loncat di keluar. Kaget yang penampakan bijil. Pemajikan atau pakai baju, hari yang gerak. Kali utang pegang sebelah. Buuk keluar gerbi. Cek salakina inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Baca ayat kursi. Ya Allah, ya ayat penampakan ya Allah. Jadi telak-telak dengan pamajikan. Ah, kembali goreng-goreng ke aing sono. Gua abdu ku salakina. Gua akan salakina. Paniti nojos. Tak utang aya paniti. Ih, amit-amit. Terus goreng bau nyiksa. Makanya bapak-bapak boga pamajikan model gitu eta geus bejeunna di kana kulkas. Kita cari HP yang baru. Ibu nanya, Asep, eta Siti Khadijah mulia, solehah, aya nu ngadidik, aya nu mere contoh, aya saha Rasul suaminya. Berarti bapak pengen punya istri solehah, syaratnya bapak kudu jadi contoh soleh di heula pikeun pamajikan. Lamun bapak yang dimuliakeun ku pamajikan, syaratna bapak kudu ti heula mere contoh ngamuliakeun ka pamajikan. Kenapa Siti Khadijah mulia bahasanya? Rasul yang mere contoh. Lebih dulu. Ya Hudairah, bunga mawarku cantik. Ibu digitu-gitu teh salah. Siapa nya masalahna? Pamajikan sangeunah na manggil jenong ka dieu jenong. Pamajikan lebih kasar ngejawab, emang jebrak. Awas kita suami pemimpin, betul? Istri anak rakyat. Kita jadi pemimpin soleh duluan, ngasih contoh sama anak-anak dan istri kita. Karena kita adalah pemegang amanah. Mudah-mudahan doakeun ka salaki ibu ngadakeun istri saroleh. Anu geus teu araya, anu geus wafat, sing dihampura dosa-dosa. Amin ya Allah ya Rabbal. Jadi hebatnya didikan orang tua kepada anak seperti Al-Maghfurlah, sampai anak turunnya tidak melupakan setiap setahun sekali, bahkan tiap malam Jumat, tiap malam selalu mengirimkan Fatihah kepada Al-Maghfurlah, karena ada didikan pertama kekuatan iman, kekuatan akidah. Alhamdulillah. Yang kedua, kekuatan apa yang ditanamkan dari orang tua supaya anak kita soleh seperti putra Al-Maghfurlah, turunan-turunan beliau. Yang kedua, tanamkan quwwatut tarbiyah, kekuatan ilmu agama. Alhamdulillah sampai ada pesantren. Ini kan urusannya dengan kekuatan tarbiyah, ilmu agama. Memang dari hadis Rasulullah SAW, thalabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin. Wajib mencari ilmu ke Islam laki, Islam perempuan. Yang diwajibkan dalam hadis itu oleh Rasulullah adalah ayat syar'i, ilmu agama dulu. Sebelum anak kita dikenalin matematika, kenalin dulu ilmu fikih, tata cara wudu, tata cara sholat. Sebelum anak kita mengenal ilmu komputer, tanamkan dulu, kenalin anak kita lebih dulu kepada huruf hijaiyah. Sebelum anak kita pas sehat ngomong bahasa Inggris, supaya pas sehat dulu baca Quran, itu yang lebih dulu. Sebelum anak kita mengenal ilmu sains teknologi, maka tolong anak kita kenalin lebih dulu kepada Allah dan Rasulullah. Kalau ilmu agama yang didahulukan menjadi dasar pokok, fondasi pertama ada di dalam jiwa anak,
silakan cetak anak kita menjadi profesor, menjadi sarjana, menjadi insinyur, menjadi pejabat, menjadi pengusaha. Silakan, Islam nggak boleh ketinggalan, harus maju. Tapi setidaknya kalau ada nilai agama kuat menjadi dasar, ketika anak kita sukses jadi sarjana, mual jadi sarjana anu sombong ka indung bapak. Benar tuh? Loba anaknya sukses ayeuna hasil jerih payah indung bapak, rela indung bapak ngejual sawah, ngejual kebun, jang modal kuliah anaknya, jang modal usaha anaknya. Tapi ketika sukses, indung bapak lain diangkat jadi raja ratu, tapi tetap dijadikan bujang, dijadikan pembantu anak-anak. Hati-hati, mau berkah hidup budak itu. Rasul ngancam gak bakalan ngasih syafaat sama umatnya. Sahabat nanya, umat yang mana ya Rasulullah? Yang gak sholat, sholat siang malam, padu sunat gak ketinggalan. Yang gak puasa Ramadan, puasanya padu sunat gak ketinggalan. Yang gak ibadah haji umroh ya Rasulullah, ibadah haji umrohnya tiap tahun. Tapi kenapa kau gak ngasih syafaat di yaumil mahsyar? Rasul jawab, umatku yang rajin ibadah, padu sunat gak ketinggalan, tapi di akhirat gak bakalan dapat syafaatku. Karena dia yang rajin ibadah di dunia, rajin nganyerikeun hate indung bapak, sehingga mau tak menang rito di indung bapak. Al-aku liwalidayhi, jelema nu sok nganyerikeun hate indung bapak moal menang syafaat. Kita itu zamannya ini, zaman era goblokisasi ini, zaman era penggoblokan masa kini. Loba budak segala roblok ya indung bapak, loba indung bapak nyeri hati itu anak-anaknya. Baheula mah urang sakola ka SD ka SMP di jero tas teh naon pulpen patrot yang nulis. Budak ayeuna SMP 14 tahun nulisna lain make pulpen, make celurit. Manehna lupa coba lah mengisi kejadian gitu. Saha nu korban? Saha nu korban? Budak. Allah. Memang indung dan milu tawuran. Anu rugi. Karena kolon. Anu korban. Indung na korban. Indung na miluan mawa celurit. Aneh-aneh. Itu mah perang tatangga gitu. Bu, Pak, coba kalau nyari hati ku anak. Baheula mah urang rek ngaliwatan indung bapak dodongkuan, Pak, geser dudukna Pak, bisi kadumpak ku abdi bade ngaliwat bebeja. Anak urang bebeja teh ngaliwat aja. Slonong. Indungna jajalanan main seret, dipegang jongsa ini. Bapak ngagoler di tengah imah goleran. Kau permisi budak loncat slap kuat mereka kagok nincak beung bapana meninggi terus nincak beung bapana melotot ke bapana bokap sih bokap penyambung janya tujung teri datang indungna ih nyokap datang nenekna nyokep datang akina oh nyakop ini gue bahasa jurit di mana lo bakolot nyari hati kuan. Kenapa sababna ilmu agama nanti dibawakan. Hati-hati. Nu kedua yang bukan anak soleh kuatut tarbiyah, kekuatan ilmu agama dulu. Ketika anak kita sukses urusan dunia, kalau ilmu agama yang sudah menjadi fondasi utama, mual jadi jelema sukses anu sombong. Tetap nurut ke ilmu bapak, taat patuh ke Allah ke Rasulullah. Nu katilu kekuatan ibadah, tilu leutik ditanamkeun. Nitah ibadah ka budak ulah geus gede. Geus gede nitah ibadah ka budak lain nurut ngalawan. Tapi ngalawan nya tatap dapina nitah ibadah ka budak teu leutik insyaallah bakal jadi pondasi anu kuat. Ngabengkokeun awi kudu ti ngongora. Lamun ngabengkokeun awi geus kolot bahaya. Bengkok-bengkokna mah ngan beulah awina ngabetrik kana tarang ngabengkokeun. Bener teu? Nitah ibadah ka budak kudu ti leutik supaya kuat. Ketika lepas tina talina, lepas tina ilmu bapana, eta budak tetap patuh ke Allah ke Rasul, mualuan meninggalkan ibadah, sabab boga didikan kuat ti leutik. Terakhir, kekuatan jihad. Dari maksud budak supaya jadi dermawan. Mustahil di waktu budak ditakdirkan ku Allah jadi pengusaha sukses, ulah jadi pengusaha pelit.
Ketika masyarakat dari pohon main kerjaan masjid teh sedekah, dia saya yang beresin semuanya itu masjid. Kiai kenapa? Ngelamun terus dari tadi. Gobong saya belum diplester, belum ada keramik, belum ada semen, pasir. Begitu, batanya belum ada, tempatnya di mana? Belum ada juga. Aku sama ngalamun. Belum baik di Sumba, yang beli keramik. Pokok tempatnya kecan aja. Pasang keramik di mana? Itu ngalamun ya yang buka pesantren. Tapi kata itu pengusaha sukses. Ya kan di situ yang terhalang 2 rumah itu kebun saya yang 3.000 meter itu. Ya saya tahu Pak Haji. Kalau cita-cita pengen punya pesantren, udah bangun aja, itu wakaf dari saya. Silakan bangun pesantren. Tempatnya ayah tuh melibat takona di mana, semena di mana. Saya yang beresin semuanya. Yang penting dia siap duduk ngajar santri di sana. Oke, siap. Mereka kebun, semena awal berapa ngampak. Jadi orang yang dermawan. Inilah hasil didikan orang tua soleh kepada anak-anaknya sehingga menghasilkan anak-anak yang soleh dan solehah. Penting. Jadi haul ini untuk mengambil contoh dari Al-Ghafurlah sehingga para putra-putrinya keturunannya tidak melupakan beliau. Setiap saat selalu mengirimkan doa. Tahu orang yang itu ketika orang maut tinggalkan dunia, jadi antep ku anak incu urang, ku minantu urang. Bilang bara urang waktu sholat dikiriman Al-Fatihah, urang teh geus maot teh, bagja. Dijepret ku malaikat datang manten. Ganjaran Fatihah dibaca ku anak urang terjadi disiksa. Hayang gitu hayang. Ngira cetak anak-anak urang supaya jadi anak soleh. Ulah kapiheulana ku pergaulan ku zaman ayeuna nu akhirna mantap jadi nyilakakeun ka anak-anak urang. Jauh jeung Allah, jauh jeung Rasulullah, jauh jeung masjid, jauh jeung pasantren. Kaditu ngajauhan ibu bapana cilaka pikeun indung bapana. Mumpung aya kana para habaib, para ulama, para kiai. Manfaatkeun kesempatan. Mudah-mudahan yang manfaatkan sekali ini hapunten tidak segala kekurangan. 11:30 naik 11:30 sekarang 11:30. Setelah tilu kembali ke dalam. Mudah-mudahan yang manfaat hapunten si guring kecapean kita ditanyakan dia. Malam tadi di Sukabumi daerah Centayan Cisaat. Bumi pulang ke Cikampek, tadi berangkat asar sampai sini, besok ke Bekasi dan besoknya lagi ke Lewiliang, malam minggunya malam Senin Brunei Darussalam, namun ayah ngondang ya Allah masari baik di imah jangan yang ke Brunei wow yang sara yang di itu aku membongkar mending sare di imah sing panjang Yesus sadayana khusus duriah ama di dia nu dihaulkeun sing paranjang Yesus sing sarone sing manfaat ilmu-ilmuna sing kuat dina kaeluanana dina ahli sunnah wal jamaahna oge siapkeun menebar sorban bari ngaoskeun ya Allah pihak kanggo nambah-nambah para panitia kemanfaatannya untuk para panitia di sini mungkin mau dimanfaatkan dengan majelis dengan apa tadi ada amanat supaya gelar sorban dari Abah Kiai mana panitia atau saya di santrina ayamnya oh di kalian udah standby para santrinya mana oh atuh banser sok dikepung di tukang sebagian ulah dihareup kabeh di tukang bisa nyeplos ibu bapak nulis teu mawa duit gampang di mana kardus datang asukeun meleungeun tok modok di jero kardus. Ayo dari belakang coba Pak banser mana kamar atuh teh tapi belah dia jajaran dia hiji sok dibagi-bagi ke belakang majunya ke belakang gitu mundur terus bagi tugas terus dari belakang maju ka dieu gitu di belakang ongkoh heuh cepet belakang banser mana ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bihusnil khatimah ya Allah biha ya Allah biha
Allah bihusnil khatimah. Salama. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bihusnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bihusnil khatimah. Lamun orang rek mikiran hirup teh kamalinaan gerak teh yang pibekeleun anu bisa nyalametkeun ciri datangna kiamat loba penyakit nu aneh neangan ubarna susah angin ku dzikir ka Allah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bihusnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bihusnil khatimah. Alhamdulillah, jazakumullah khair. Nutos diinfakkeun sing jadi tabungan amal saleh. Nutos berkorban ngabantu, insyaallah sing dibantu segala urusan ku Allah. Urusan dunia jeung akhiratna, terutama ekonomina sing langkung dibarokahkeun ku Allah jang bekal ibadah. Sakitu bae mudah-mudahan manfaatna. Hadanallah wa iyyakum ajma'in. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kami sampaikan. Semoga apa yang telah disampaikan tadi kita semua mendapatkan barokah manfaatnya. Amin amin ya rabbal alamin. Untuk selanjutnya yaitu acara yang terakhir penutup atau doa, yang mana hal ini akan disampaikan oleh beliau Abah Kiai Haji Subhan Ma'mun, pengasuh Pondok Pesantren